السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، Azul fellawen tout le monde، مساء الخير على الجميع، نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. المهم خوتي، on va parler المنطق. الناس بغات بزاف تستعمل كلمة المنطق. الشغل الشاغل اللي راه يهم كل جزائري ويمكن يهم الناس اللي راهي قاطبة ال football دروك ولا اللي قطبت ال football من قبل. Donc y a nouvelle fédération، راكم شايفين السير تاعها وكيفية تعيين المدربين، كيفية يعني معالجة بعض المشاكل وبعض الغلطات. Entre parenthèses, je vais vous dire un truc. في الوقت هذا كلشي راه مغلوق، اللعب راه، الدومينو راه مغلوق، الدومينو راه مغلوق بالنسبة للفيدرالية الجزائرية، بالنسبة للكفاءات. وهذا شيء ماشي جديد، باش ما نكونوش متحيزين. الدومينو راه مغلوق بالنسبة للصحافة، الدومينو راه مغلوق بالنسبة الرأي الجمهور. Ça veut dire les gens vont faire ce qu'ils veulent، غادي يديروا واش يحبوا. المهازل سوف يقللون من يعني من صداها. الانتصارات كيما الانتصار امام افريقيا الوسطى او تعادل امام نيجيريا غادي يكبروها، يردوها لكم انتفاضة ونتائج، يعني عصر جديد ومستقبل زاهر. كيما نقصوا تأهلين متتاليين لكأس العالم بعد غياب ربع قرن، كيما نقصوا انتصار ضد كوريا، كيما نتمناو ديروا نتيجة إن شاء الله مع كوريا. نتمناو الناس تستعرف باللي المسؤولية صعيبة. Le terrain est difficile et plus difficile. يعني الناس اللي كتتكلم في البلاطوهات وتنتقد كل وقت كل وقت وعلى كل شيء، غادي نشوفوا الان كيفاش غادي تبرر نتيجة سلبية، كيفاش غادي تبرر عدم ربح كأس افريقيا. خوتي، on veut gagner en Afrique. باش ندخلو نطرقو في الموضوع، on veut gagner en Afrique, il faut qu'on gagne une Coupe d'Afrique. Vous savez, l'équipe nationale algérienne joue depuis 68, elle a commencé à jouer les compétitions internationales. Et on a une seule Coupe d'Afrique, et chez nous, dans un système de compétition qui favorisait les pays qui accueillaient. Et je ne dis pas cela باش نقلوا من قيمة الفوز تاعنا، ولكن il y a beaucoup de nations africaines qui ont gagné des Coupes d'Afrique parce que beaucoup de choses ont marché pour eux dès que les compétitions. Il y avait des outsiders comme la Zambie. La Zambie d'ailleurs, la Zambie, elle a une histoire unique في les compétitions africaines. C'est une équipe qui a perdu طيارة complète فيها كاع الجوارة، لايمو en un mois، لايمو équipe جديدة ونضل نوصلوا للنهائي ولا نصف النهائي. Donc toute façon دوك نشوفوها. خوتي، on n'a jamais dominé l'Afrique. On n'a jamais été, on n'a jamais eu une suprématie, même avec شوف, la génération les plus douées. Même dans les époques où les équipes africaines déclaraient forfait, ne jouaient pas pour cause de guerre civile ولا pour cause de manque de moyens ولا كانت ما وصلتهمش كرة القدم ولا كانوا حتى محتلين. On va commencer par parler de la Coupe d'Afrique 68. يعني كأس إفريقيا 1968. Donc l'Algérie s'est qualifiée dans un groupe de trois nations. Donc là, vous allez lire que c'est le Burkina Faso, mais c'est Haute-Volta. الناس اللي كانوا يضحكوا على Haute-Volta. Alors, on s'est qualifié dans un groupe comme entre اللي فيه le Mali و le Burkina Faso, on s'est qualifié avec 8 points. On a gagné tous nos matchs. C'est-à-dire qu'on a gagné à l'extérieur et chez nous. D'accord? Mais en arrivant à la Coupe d'Afrique, on se classe troisième de notre groupe, donc on ne se qualifie pas. Donc on a perdu le, Le premier match, c'était en Éthiopie, خوتي, hein. Donc on perd le premier match face à la Côte d'Ivoire, طريحة, comme celle de 92, comme celle de 2015 en quart de finale. On gagne l'Ouganda par 4-0, donc il y avait l'Almas, donc نقول لكم الفرقة. Et on perd face à l'Éthiopie 3-1. الناس تقول لي l'Éthiopie ذاك الوقت كانت تطير وكانت عندها، لا، كانوش فرق. L'Éthiopie, je pense qu'elle a gagné une Coupe d'Afrique parce qu'il y avait trois nations. Donc les Coupes d'Afrique الأولى mais كانوا pas beaucoup de nations ولا كانوا ثمانية، c'est ça الوقت اللي كان يليق تربح فيه كؤوس افريقيا. والخبر اللي جاء على لسان الناخب الوطني المفروض على كل الجزائريين، قال لك اسيدي on était obligé de lever le pied. Bon. Donc regardez les joueurs qu'on avait. Il y avait Abrouk, Laribi, Atoui, Boubaker, il y avait Belloussif, il y avait Bouayachi, Bouden, Kamel Lemoui, le sélectionneur تاع 88 et 89. Donc il a fait le match aller contre l'Égypte pour les qualifs de Coupe du Monde en Italie. Il y avait Abdi. Donc là, ils sont devenus entraîneurs. Abdallah Qshra du MCO Oran, Djilali Selmi du CRB, Serridi, Hassan Achour, Boualam Amirouche, Kamal Berouch, Nourdin Hachouf, Mokhtar Kalem du CRB et l'Almas. Donc vous savez, c'est des figures. Donc regardez les joueurs qu'on avait, les talents qu'on avait, et on se fait laminer par l'Éthiopie, qui est connue que par ses marathoniens hein, et ses coureurs du fond. Donc, هذه أول كاس إفريقيا. D'accord. On va donner quelques exemples, on va s'arrêter après الناس اللي نظن راهم عارفين واش صرا à partir des années 80, 82, 84, 86, 88. Je pense qu'on va s'arrêter بالك en 88 ou en 90. Donc on va s'arrêter في le sacre. Par contre là, on passe à la prochaine compétition aux Coupes d'Afrique en 70. En 70, mes amis, on ne s'est pas qualifié. Attends, je pense que j'ai un problème. Donc, سمحوا لي خوتي. Donc là, le système de qualification تبدل. Donc il y avait un premier tour donc il y avait un tour préliminaire. وطحنا مع les Marocains. Donc c'était le 9 mars 1969 à Alger. Donc on gagne le Maroc par 2 buts à 0, but de Kalem et de Natouré. Et on perd au Maroc 1-0 et on se qualifie au deuxième tour et c'est l'Égypte. Et c'est notre bête noire. Et donc, un 19 juin 69, on perd en Égypte 1-0. Et à Alger, le 28 juin 1969, eh ben, on n'arrive pas à gagner l'Égypte, but de Kalem, et on est sorti. Donc, notre première Coupe du Monde était en 68, puis on n'a pas pu se qualifier en 70. Je vais vous parler des joueurs qui ont été sélectionnés. Donc, il y avait les Kalem, les Bourouba, les Atoui, toujours, Achour Hassan, Ben Turki El Haj, تاع مستغانم, Natouré, Hedfi Miloud, الله يرحمه والذكر على خير, l'Almas, Friha Abdelkader, الله يرحمه, Abdel Jilali de Tiaret aussi, Sougar, je pense, Sirridi Mustafa, Tahar Ben Farhat, Abrouk Mohamed, Khiyari Ali, Mouha Hamid, Salmi El Jilali, Aïssaoui Mouldi, Berrouj Kamal, Salhi Abdelhamid de Sétif et Lekak Mohamed. Donc, regardez. Pourtant, quand vous entendez ou vous lisez ces noms-là, vous dites, c'est pas normal. C'est pas normal qu'on se qualifie pas. Donc, regardez, sur un tir de Kalem, Allal est abattu. Donc, il y a même un journal qui est publié. Il y avait une défense algérienne remarquable. Voilà. خروج المنتخب الجزائري من الدور التصفوي الثاني أمام مصر بخسارته ذهابا في مصر وتعادله في مباراة الإياب في الجزائر، وكان قد واجه المنتخب المغربي في الدور الأول وتأهل على حسابه. Donc regardez, là on est à la deuxième Coupe d'Afrique. On va passer à 72. Alors 72, pareil. Donc فشل المنتخب الجزائري للمرة الثانية على التوالي في البلوغ نهائيات. Donc on gagne le Maroc à Alger en 70, un mois de décembre. Et il y a un triplé de Kalem, hein. Il y a un triplé de Kalem. Et on gagne 3-1 et on perd au Maroc 3-0. Alors, regardez l'effectif تاعنا. طاهر بن فرحات، مختار كلام، عمار سيدي علي، عبروق، درباح رشيد، جلابي كمال، حميتي نور الدين، ناتوري رشيد، سلمي الجلالي، سيريدي مصطفى، طاهر حسن، لالماس حسن، بطروني عمر، هدفي ميلود، مدني محمد et حنكوش محمد. Donc vous avez vu, c'est presque une génération qui n'a pas pu. Si elle se qualifie, elle sort au premier tour, sinon elle ne peut pas se qualifier. نمر مباشرة إلى la CAN 74. Alors, la CAN 74, regardez, encore pareil. C'était en Égypte, hein, en 74. Donc لم تشارك الجزائر في نهائيات للمرة الثالثة على التوالي، إذ لم تستطيع اجتياز الدور التصفوي الأول. C'est le football, mais regardez avec qui. الناس اللي راهي تقول لك أوغندا، تنزانيا، eh ben regardez. En 74, on n'arrive même pas à battre l'Ouganda chez nous. Donc on perd 1, 2-1 face au l'Ouganda, Gamouh, et on n'arrive pas, on fait un match nul 1-1 au 5 juillet, but de Hedfi الله يرحمه. Donc là, بداو يدخلوا d'autres joueurs, vous allez le remarquer. Donc il y a les Hedfi Miloud, comme toujours, Madani Mohamed, Salhi Abdelhamid, Draoui Issa, Gamouh Rabah, Batrouni Omar, Salmi El Jilali, Amri Salem, Jadawi Abdelghani, Khardis Mohamed, Ouchen Saïd, Fendi Abdelhafid, Dali Rachid, Braik Mohamed, Bachi Zoubir, Ighil Meziane, Jabbar Abdallah et Djeli Djeloul. Donc, regardez mes amis. On a sur 4 CAN تكاليفينا لوحدة وما قدرناش نتأهلوا في ثلاثة. D'accord. Je dirais que on était nouveau, on peut le concevoir, mais ça a toujours été comme ça. Ça veut dire ما كانش الناس اللي كتقول لك مهزلة في مهزلة مهزلة مهزلة. C'est juste pour saquer une politique, pour saquer des messieurs, c'est juste pour prendre le pouvoir, pour s'accaparer du football. Mais ça a toujours été comme ça. On a toujours vécu dans le bricolage, qu'on avait des joueurs qui jouaient dans des clubs français وجاو من بعد الاستقلال وقبل الاستقلال، ولا لاعبين محليين ذات مستوى ذاك الوقت جيد، مستوى رفيع par rapport اللي راه عندنا دروك. Ça n'a rien à voir. On passe à la CAN 76. Regardez mes amis, c'est pas moi qui le dis, hein, regardez. Donc on n'arrive même pas encore, c'est la quatrième CAN اللي ما نقدوش نتأهلوا لها. وراني قلت لكم في une vidéo il y a quelques, je pense il y a 1 ou 2 mois، وين تكلمت لكم على l'historique ديال les qualifications des entraîneurs ولا des sélectionneurs qui sont passés par l'Algérie. Et que ça soit Makhloufi, que ça soit Khabato الله يرحمه, que ça soit beaucoup d'entraîneurs, c'est le joueur, l'entraîneur من ناحية نسبة النجاح، نسبة الفوز بالمباريات، نسبة، c'était les entraîneurs étrangers, que ce soit Lucien Leduc, il y avait des exceptions, mais c'était 3-4 entraîneurs dans un staff. Il y a Kermali, et après, mes amis, quand quelqu'un reste en sélection nationale pendant 25 ans, 20 ans, c'est clair qu'il a un pourcentage de réussite mieux que les autres qui ont eu qu'une seule chance. Les Zouba et tout, ils ont pas fait, non seulement ما كانش عندهم نتائج إيجابية, mais à chaque fois on les appelait. Donc, خوتي, pareil, en 75, la Tunisie 75 حتى تقد تقول 79 80 ما تهضرش معاها. Hein? Donc on fait 1-1 pourtant en Tunisie, but de Gemouh, et on perd chez nous à Oran en 75, but de Iril. Alors là يبداو يدخلوا quelques joueurs اللي غادي تشوفوهم في la génération اللي لعبت كأس العالم 1982 ضد الفريق الألماني. Donc vous avez Gamouh, Ouchan, Salhi El-Ayashi, Madani Mohamed, Belkedroussi Sid Ahmed, Atfi Miloud, Gdioura Nasser, Ighil Meziane, Safsafi Abdelaziz, Salmi El-Jilali, Khaddis Mohamed Fergani Ali et Ali Msoud Reda. L'entraîneur était Valentin Macri. D'abord, il est juste après les deux matchs راح, hein. دار دوك les deux matchs وراح ما طولش, je pense ما طولش. Donc خوتي, sur 5 Coupes d'Afrique, on se qualifie à une et quatre. تما في 10 سنين شفنا غير شويه افريقيا ولينا. D'accord. On passe à 78. En 78, pareil. Regardez mes amis. Déjà, on arrive à passer le premier tour, c'est déjà beaucoup. Donc, on est tombé face au Kenya. فريق ضعيف. Donc, on gagne 4 à Alger. C'était Makhloufi خوتي. Donc, même avec Rachid Makhloufi, راني نعاود نقولها لكم, on n'arrive pas à se qualifier. Et on perd au Kenya 2-1, but de Irili, on passe. Après, on trouve la Zambie. علاش بغيت نبارطاجي معكم. Regardez la Zambie en 78. 78 ماشي 2009 وماشي 2017 وماشي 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 وماشي. Ça veut dire, alors, on gagne chez nous 2-0 à Alger. But de Ali Msoudi, de Irili. Et on fait le même score chez les Zambiens. Et on perd 6-5 au tir au but. D'accord. Je vais vous donner la liste des joueurs. Donc il y avait Batrouni Omar, Khaddis Mohamed, Safi Abdelaziz, Kouissi Mustafa, Harb Abdelrazak, Gendouz Mohamed, Boussri Abdeslam, Douadi Bachir, Jamal Tlemsani, Maziz Zohir, Serbah Mahdi, Jamal Kaddou, Ali Ben Chir, qui a joué les quatre matchs. Il a joué les deux matchs face à la Zambie et les deux matchs retour. Il a joué les deux matchs face à la Zambie et les deux matchs face au Kenya. Alors, titulaire 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Il a marqué 0 but. Alors, après Ali Ben Chir, il y a Ali Msoud Abdelmalek, Irili Abdelkader, Rabi Hussein, Gasmi Nabil, Fergani Ali, Bailash Mokran, Ait Mouhou Mohamed, Grish Mohamed et Draoui Issa. Issa Draoui الله يرحمه. Donc, regardez, c'est la crème de la crème. Et on n'y arrivait pas, monsieur Ali Ben Chir. On n'y arrivait pas. Même avec vous. كنت أحسن لاعب في إفريقيا ما كنتش تطلع حتى لكأس إفريقيا. On passe aux années 80 et c'est pas un scandale, hein. Tout le monde le savait, les échos, les anciens racontaient, beaucoup de personnes présentes ذاك الوقت كيما الآن ولينا له هذا الوقت n'avaient pas le droit de dire les vérités, n'avaient pas le droit de parler. Tout était tabou. Il faut une erreur de communication, une personne qui ne sait pas utiliser la parole sage, جبد عاود هاد l'affaire. Donc on passe à 80, finale. Donc mes amis, après 10 ans de disette, 10 سنين ما شفناش افريقيا. Donc انت ما كنتش تلعب افريقيا في 12 سنه كي تبارتيسيبي خطره كاس افريقيا و les qualifications تاع كاس افريقيا كانوا مبارتين كي نقول لكم مبارتين دورين ذهاب واياب ذهاب واياب وما لعبنا نيجيريا ما كانش الكاميرون ما كانش l'Égypte غير فاتت علينا غير خطره. Ça veut dire, c'était pas des nations, bah. Donc في 1980 حل في المرتبة الثانية بعدما خسر النهائي. عاد المنتخب الجزائري بقوة بعد غياب دام 12 12 سنة وحل في المرتبة الثانية في نهائيات كأس أمم إفريقيا عام 1980 بعدما فاز على المغرب وعلى غينيا وتعادل مع غانا في الدور الأول. فاز على مصر بركلات الترجيح في نصف النهائي وخسر أمام نيجيريا في المباراة النهائية للاعبين تاعنا على حسب أقوال ماجر. J'ai entendu Kouissi et Belloumi, quelques années, quelques années, une dizaine d'années, hein, dire que c'était pas possible de gagner là-bas. Mais Madjer a dit qu'on nous a demandé de lever le pied, on a levé le pied. Donc, le deuxième tour, on a joué la Libye parce qu'on était exempt au premier tour. Donc, on bat la Libye 3-1 chez nous. But de Belloumi et deux de Douadi. Et on perd en Libye quand même en 79 à Tripoli. On est en phase de poule, donc on fait 0-0 contre le Ghana. Donc on ne gagnait même pas les grandes équipes aussi. Les derbies, راكم تشوفوا خطرة ليك خطرة ليا. Donc on gagne le Maroc 1-0, but de Belloumi. Et on gagne 3-2 la Guinée, la Syli nationale, qui continue toujours à nous causer des problèmes avec toutes les générations qu'on a eues. Donc il y a eu un doublé de Ben Saoula et un doublé de Belmiloudi. Donc on est classé premier, 5 points, le Maroc deuxième, et on va jouer directement les demi-finales. Et les demi-finales, ben on fait 2-2 face à l'Égypte, but de Assad et un but de Belmiloudi, et on gagne au tir au but 4-2. En finale, c'est une victoire écrasante. Mes amis, c'est juste un point de vue d'un supporter sur les 40 ou 40 ou 50 millions de supporters algériens. Je dirais que c'est vrai qu'on ne pouvait pas gagner ce match-là pour plusieurs raisons. Mais si on est avec la raison qu'il fallait lever le pied, tu lèves pas les pieds pour un 3-0. Tu lèves pas les pieds pour un 3-0. Voilà. Pour la liste des joueurs, eh ben, vous allez voir les joueurs اللي غادي يتألقوا في كأس العالم في إسبانيا في 1982 واللي غادي يقودوا التأهل. Donc غادي تشوفوا بلومي الأخضر، صلاح عصاد، بلميلودي حسين. Regardez, les titulaires, c'est tout à fait à gauche, hein. Alors, Ali Ben Cheikh a été titulaire qu'une seule fois. Donc, monsieur Ali Ben Cheikh, la finale, hein, la finale, لا كان يهضروا عليها بلومي، يهضر عليها ماجر qui a été titulaire six fois, خديس، كويسي مصطفى، لارباس سليماني، سليماني اسماعيل، قمري رضوان، دوادي بشير، صفصافي عبد العزيز، مغيشي، بن ساولة تاج، فرقاني علي، سرباح مهدي، محيوز بوزيد، حر عبد القادر، حرب عبد الرزاق، عويس كمال وعلي بن الشيخ. Donc هذه c'est une finale de Coupe d'Afrique. C'était peut-être notre première place honorifique. Il y a eu ce qu'il y a eu. Mahidine Khalef et Rachkov. Donc أول نتيجة إيجابية تحصلنا عليها في كأس إفريقيا, c'était avec Mahidine Khalef et un entraîneur étranger. La première qualification en Coupe d'Afrique, c'était avec Lucien Leduc. Et après Lucien Leduc, قعدنا 12 سنة ما تكاليفيناش. جاو كاع خابطوا، الله يرحمه. جا مخلوفي, mais on n'y arrivait pas. Regardez la crème qu'on avait. D'accord. On passe maintenant de 82 jusqu'à 90. Et après, ce qui reste après, je pense que le plus jeune des supporters connaît ces histoires-là. Allez mes amis, أزول فلاون tout le monde ونفوتوا الفيديو الثانية.